Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Dinarek Setiawan dari 10 TKJ 2 absen 12. Dan saya Muhammad Adrian Putra Sudirman dari 10 TKJ 2 absen 14. Kami akan menguji rakitan kabelan tipe strike menggunakan LAN tester. Dan ini caranya. Pertama kita colokkan seperti ini. Dan ini kita nyalakan 100% Pak. Ini nilai harus 100. Dan ini barangnya ya. Oke.